Эфирге сахасыры информационный берені көрегот студияға Оксана Устинова Лелибин Бучаска. Икі біргіннақ ипотеканыларға үз чөпчу ирдебіл үйлдіға. Эпос онна искусство артической кинин туту үбіләхінен Илдархан дойду культураға министрін күтті жүллесті. Джокускай түйро муқтар түрі таңнюлар әргер кинигер кубулуйда. Эки бірғыннақ ипотека наларға үз чөпчу ирдебіл үйлдіға үз көтін чөпчетелі кредитил бүткеге дұробиятын онна ологын страховкала батақ түгенігер ипотека бірғыныр дөнсіп. Мәне сәрге сазайомшық тұстақ ипотеканы тұхаммыт етені қағайын атылас бүт жетігер регистрацияламатақ боллағына мие бірғыныр дүр тұрқтанар. Ондан чөпчетелі ипотеканы отут 5 астыргар дере әдіргалар ұхукілінге босқо гектарыл бұттар жет ұталларғар тұханықтырын сөп. Мұдығынан туту министрі етінерді. Ягентен, когда я хубал там, ла, бо дальнейшем потека на кота тенга сельская потека дим программа кираш, бо бирис полика утерем, я кебриганах полуа, бо кайска Россия дунен холбро юс бриганах полуа бирис бир бриган тюхеремит, кебриганал тенга бирем тите ипотекалары. Чепчетилях кредиты хайдах тухана косовин, она кимнях алар кыхтахтарын тухунан. Туту министрин кытта толуру интервьюну субботаға неделе түбігін тахарар күнтен күн береге күніз бирангар часка, она каталағыны кеха 9 часка көре хотынсер. Кедір сылттан көне төлөбір динаттақ білінгеті пилотный проект сахас регарлоққа кирега. Бұ Россия лоқтағын үлі хеджонугар, онна үлі бері әчетігер тұхыланар. Қолыбыра білеген тәрелте урбанит үлі хеті ғылжан балнишны лағына бәйті нұсоттан төлір. Онтан кедір сылттан барын өне социальны страховка пондаты долыры болуға, бұ бастатан туран гражданин социальны өтінен көміскілләк болырғар ұңғылдар. Маннан ардас балнична ері кирбе тараз түрі өтінен кейілелер күйіға хуық болуғана, декерекке бары онтан датын, етіне қасығаннақ түлі бүрі барытын тұстақ понда өнер болуға. Маннық нема дойду атын регионырғар бүтін нөтігер кәреті туханылар, әхелгеттен сақасыры оны өсі 10 регион күтті қақтыра. Үлі бейрәтші республика үрдінен үрбі алта тәхетшіттен үрдік кейі бар. Тұғы үлі әттәрі үсіз жүрдің тәхетшіттен тақса кейі бар. Үлі бейрәтші бәйтін қатшытыттан түрлер болады. Білінгі біремені, онтан анығызқа сылттан уже фонд бәйті түрлер болар. Үлім болағаны кеннер тұттар абаротнай қатшылары уже пособия ақытты спады. Бәй жалатын қайдақ тәрінеққа, бейтер чағыны тәрілтілің болыққа, оны қайдақ сайындарыққа. Аты әрген әйгетігір ұлсывы жон бір үксінетінде ғейтілің, мен бизнесім кенге кәлір. Предпринимателерге көмі болар кенге білген сүйістен тақсар асың өні бұхарын кепсен берілер, бұйыл сүрбі 9 тұхынчы консультацияң ұғылығыд. Мұны Джакускайға бар кенге, каворкин кені, оны кепсетір қоғы бор босқа тұрын берен бизнес кілсіпіттар проекттарының ұсталылар ұрыталылар. Бұ күрді қабаннақ кен білген республика 10 ұлығы көрілелер. Етінтен бір дәстірі мәне қаңаласқа тәрелден тұрар. Мен қаңаластағы мен бизнесім өңінің ұрыр кені урбанитарға анан Ағығығын государственный, региональный, муниципальный, оны тенге атын тәрілтелер өңелерінің ұрауыд, бейген өңелер бүт барата басқалар. Оны тұн урбанитарға анан имущественный, образовательный, финансовай, оны конституционный өңелерінің ұрауыд. Урбанит болар кеге бұл қантан көмеларын үшін ұйталығалар бейтен кәлендер. Тоқ көме бары қантан ұлыққа сөбі, қайдағы ұлыққа сөбіден. Онтан де бұл бәйтін қандық налоговай режимі таларға үді әлбек бопырос тұрар. Оны бәй жылдың тәрінелергер бұл имуществіне түгіреме, сирот бопыростар көреме. Республика бағалығайсы Николаев Москваға дойду культураға министрі Владимир Мединский әкітті көрісті. Рүттір бір бастықынан Джокускай Коракка Эпа сонна искусство артической кейінін тұтутын федеральны қағынаттан өбіләхіні жүлестер. Елдірханы тәрінен Сахасыра Арктика сатсу культурны кейін болар толыру бірақтақ, ан дойду Арктика тұгар Россия культура түнен бағылыр көхілір местеніларғыр Сахасырын іскіға мер олақ. Оныға ан дойду тағымнақ культура кейіне анығырды бүлгі толыру петтер болуға дембелетеді. Тұтылдары
Биекке қазды театр, музей, бұстапқалар керектірі, үсулахан ұлар ехаджар сыны тұруа, балтыраты ғынча кеге батар салы бар болуға. Салғы Исен Николаев министері құлын тұтар бүтәхегер жопускайға нұроттыр екерділарнағы бәхіз кейіне фестивалығар ұлжыт түргіңірді. Бұй етінен нәхілектерге бар жоғыз кейіне театрдар ғаранамыд проекторы сұрақтектері, проекторы Сақа Сырын Сақағынан Японияң ұрылыр. Маны кейінелерге аптыр бұрабын көміз күйірі қатшер сервер бар. Құтықылы үліңе Федеральный университетке республикаға аң бастаны тылы бұт олонға диктанын түмігін тұхардылыр. Манна үгіз кейгітінна эпическа емниттен бұға тардыыны барыта сүрбі ағыс ұлыз 9 түхінші үсі сүрбі әтті лоқтауғыт олырды. Кенілерден таатта нам онна нүрбі лұғын лоқтауғытыры, берді сұғаны қалтыны түхәрбәкке тұйгын сұғаналылыр. Енекетен сұрғынан тұрғыту үтеуігіз болан салғаныға манытыңе эпическа емнені анығы сүйрәні кітті жөрелен, ұтчаққа лонқо мұнна ханюта ұтылды бұта керіқсәнне. Сұнтарны әлігері кетігінші 11 сылтын тұғын хуан састырын толбұт кіржағастырға ұтық сас бәлел ұқтымыды. Манық бәлені бұ кемге дере 30 кейілі. Үсі бір ағам састақ үйрүйтін Ольга Захарова үліхінне. Төрәбіт күнігер Ирина Николаевна сарсырдаттан әлбәқ сібекке жөрбәтін онына кенеге біләқтері тұтан үйерен олырыр. Сағын тұқары оғыны етегілі ләбіт ұтық кіржағағы сұнтар нәхілегін жағалтатын үләйттері кәлін әғарделәтілер онына ұтық сас анал бәлені кетертілер. Сақалы седерей оңығылақ бәле үрін көмістен оңығылып Хеп, бу Ирина Николаевна Ахсаскинна, бу Белени Илла. Кинер бу бедерин лилеринен, бедерин билилеринен, биги нехилек петин луз путунун тон үрдік, тамгатын тар бюджондар болады. Ирина Николаевна сағығар жөрета соқ сергіқтік сылжар жоғыннақтық олырыр. Үтық сағын бәлетігер олығын тұқарал тұспы жонын тұғынан кенегені сұрыян бітерін бішәкі берді. Бұ кене иккіз кенегеті. Ұғын олығын кестеленін кене бұқұрдық үллестер. Бәйен ұспокойна ибабыл бұқтақын, жоны күтті үшігей бардық сөзенна жақтақын, жоңы мәлін үшігей ханы үшігей жақтақын, құғаны ханы жақтақын, үрің ағы, әлбақ балығы, балығы ұстын жоғыда үшігенна ағы ебітім, білген дағын оғылырын болсыл болынлар, күхінлар, хайынлар балығы олық арақсы баққа ебітім. Ұғын үйелені сергіқтық сылжы бір сүрін кістілінгінен кенігені ағы болар дейді Ирина Николаевна. Кені ұлыс библиотекатын самай кіржағыз бұш өттақ ағатшыта. Сақа классик сұрияшыларын онына история білілік жонолықтырын тұғынан ордық сөбілен ағыр. Кеніні хүгірімден қараған ұтырдағат операциялықтан кәлбітеті ұлғынан барын ембір кенігетін ағырын Пашти уйга уйай келе турар библиотекатыгар. Кенегетін әрдеттен бігеға закастыр, бігеге буланылан кенеға олар сабыт. Үтік кіржағыз жоғынна қолуға барбытығар қолабыр. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевиденете, Сунтар. Регионнағы олырыр жи коммунальный қайыстыва министерствәтін ұ балансатын пірәдігін тұғынан балығынеті ұлақан ночуа тоғылар. Саңа келлері бұғытынан көрдірі барта жөрәлі хеқті қолар әрі білінгавай тіхек арасты ғытыттан сылтан әтесі таматын кәреді. Онын тұста ақтарелтелер опсай тіхеген оралары қылы баққа программанан қатшы кәлілер. Өскөтін субсидия генствата бір әметке хеқа сөп түбәспәт түгені бұллағына программаттан бүтін жес отылдар. Иті түмігер үгіз коммунальшық соқуынан бәрілер төлі бүрін сылаң арыттын орды бұл баққа хаджар. Күн бүгін кенелер үбіләхіне хоқылелейлер, онын тәрелтелер сабыллар құтталлақтыр. Бүгін бұлдағана бігі анализтан көрдіқ бітіне, үшөйдік чиншиян көрдіқ бітіне. Республика үддітінен ұлғанан ары тәрелтілерге разинца барыр. Ол келер ұны тұтылуыт, ұны тағарачы сатвесіна негеленне әлбәға төлі үйдер. Бүгінгі күнгі іті баланс вады толарығар бары тәрелтілер коммунальный қағайстыға өлелі тәрелтілер. Ұны берәтші, ұны тұтылуыт, ұны тағатшы тәрелті параметрдері барды тәңден еқті. Бүкіндерге жоқпуызқай түр амуқтар түрі таңнюлары әргер кенгер көбілойды. Оны қалтайтан, Киргизеттен, оны Қазақстантан ұлжыттар кәлілер. Кенгер түрі таңнюларын көтерілдері теніне күріқті хейтәр елдер сейілі. Иван Яковлев сюжеттер көрін.
Бүгін 9 түйір ойнутын 200 күнем. Қары сарсырдатан модын спорт түрік көріңдерін кейінігер, түр омық ойнуларын көңілуттен тұтары қыралығын ұлықанның мұнылар. Күн бастықан арығыр түр омық сымсаларын атақтарын мұспұт фестиваль үйірілі ағырлыты үрдік тағымға астам. Ол кені түрт көріңі күрі қытылынна. Ан бастан кыргыттар 5 асыгден казах ойнутугар күйін көрістілер, бұ көрің бігігі төріт ойнутугар қамысқаға майгынныр. Олеген саха оғаларға үшігей көрдеріне сетестілер. Манзерге бүгін саха төріт ойнутугар тұтым әргейрігер ойбонтын ұлағынға кирес тәбетігер күрақтестілер. Келбіт ғылжыттар қолынан көрділер әрәрі саққа көріңнәрі ұстығын бәлететілер. Фестиваль үз күн ұстата ұтылыға, бүкен ұстата 9 көріңе күріқті әйқтірәм. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидениеті, Джакускай. Отын таттыл ұғығыр аттақ соллақ чулу спортсменер Василий Гоголев, оны Михаил Наговицын ұлжытатылыр. Мастер-класқа бігігіл ұстағы ұстар біл Көңіл тұстуғы ұсысырыс оны Европа чемпионы, ұсысырыс кубағын қағайына, андойду оны ұсынғы чемпионаттарын үрін көмісметәлерін қағайына, нұротты рекордларынағы кластақ ұсысырыс спортқа мастара Василий Гоголев әдір тұстуқтарға приемнар қайдақ оңғылаларын өретті. Бүгін әлбәу үлі Василий Николаевич үшеді көрдер өйті. Қандық приемнары оңғырарғы өретті Стойкайын. Тұстуға бастан бейе қайдақ бұқыған өйір әпіпі күддің. Бүрем қайдан оңғылардан өрі текті әқпет. Маннық бүрем маннық оңғылар ден, оны қолы бұра бейі ғоны өйір әпіт әпітіне, бейі оғылар бұттақ өлі бәйт тұстарға өйірін әлілер, өлі үйім боланы үлдік сетей көйен тек бәтті дегені. Тұсту нюанстар әбі қылдақылыра. Бұл бұттақтанлар көдірілдері рохырынан атымдарда ағын тақылыра бейі көдік бұтақ бұлақтыра еңдір айындар. Тонқастыра ең көдірілдері атым бұлақылыра. Бұ күрдік алтуынуттан тақса састақ бәтерен тұстық чолылық пропагандиға Василий Николаевич сүрі мегастик әршімнәқтік тұтан қабан қаз берді қамсаныны ағаш ұшуйды. Бұл рыңғыттан тұстығы сылжар 2 класс өріне әчті Вова Борисов манна ұлбұт білейті күрақтығылерге көйерігар ұлханлық тұхалы тұрдыға. Владивостокқа бар бұдан Логовышинскейға, Коротқа, Харбалақ, Олдаға мен. Оны қазақ несті бұл бұл бұл? Харағар, мәнна баста аутым, оны екісті аутым, үсті аутым. Оғылар бүгіндерге Иларион Федесеев керейгі рытылылар республикатағы күрақты хигі күтті ұқтара. Манна дағатын әттәққа ұлу тренер Димитрий Коркин етілі әчіте Василий Гоголев бай білейтін әдер тұстықтарғы үлесті біте алғысқа тәңнәқ боллаға. Парасковия Татаринова, Василий Никентьев, Саха телевидениеті, Татта. Мы сейчас стал сану мутитин ник, кедер эфирге, керсио хадири.